Hello, hello, Thaikawi Leelpi YouTube channel entu tengteng chibai. Tuni'n a Paite pau a dictionary hoihtak bai ana bawl Pu Chinzam Tombing, upa lam ahi ta a, amah hi a pau zoh leh pau zoh lou thu tuam a kiang a va hoh himhim uh thuai sa in a, kisa tuin a Bungmual a amah kemtu a tanute inn kong ah i om ahi, tun a i lut ding a, bang dinmun a om a chihte i va en khe ding. Hiai kha Blessed House number 020 ahi a, Bungmual Lamlian veng a om, Pu Chinzam Tombing tanu Esther inn ahi a. A tanu Esther kha khualzin khawng a, a vial om sek ziakin kha, a tanu, a tate laka upa pen a tanu Sharon Tombing in a, tuin a, hiai a a naunu inn pansan in a, a pa hi ana enkol a. Pa Chinzam Tombing lawinu leng upa lam ahi ta a, a ni ua etkol a ngaih ziakin kha, a tapa pa in a, a nu pen om in a, hiai mun ah hi a tanu Sharon in a, a pa a naunu inn pansan in a enkol ahi. A innsung ah i va lut dia bang dinmun ana ding a chih kha en ding hi. Hiai a, a tanu Sharon toh Pa Chinzam Tombing a om a, amah kiang lam i zuan suak pah char char ding. Pa Chinzam Tombing ahihleh upa lam ahi ta a, taksa kum a leng kum 90 val bang hita ding ahi nai hi. Amah hi hiai mel muh theihna om a, kipahhuai sa. Tamtakte'n Chinzam Tombing dictionary i chih chih kha amah bawl ahi. Kun sim a, a mel i muh theih khak leh chin a, i la hoih di leh. Amah hi Pu Chinzam Tombing ahi. Dena i gen a tanu, Nu Sharon Tombing i chih amah ahi. Tuni'n a, Pa Chinzam pen a pau zou hia, pau zou kei hia, thei kei a, houlim theihna om hiam, i en khe himhim di. Pa Zam, nang kum bangzah khawng na hita le? Kum bangzah na hita le, a chi ve. Kum 91. Kum 91. Huchi lak vel zaw kei di. Kum 91 ching ta i ve. Oh, kipahhuai leh, nang a siamsinna lam ah bangtan na na zou a? Siamsinna lam ah bangtan na na zou a, chi ve. BA, BT. Pa Zam, nang kia kong hohna san kha dictionary bu hoihtak i gou di mah, manpha mahmah i gou ding na na bawl khiat ziak ahi pi a maw? Tuni a hon houpihna ziak maw? Dictionary na na bawl khiak ziak ahi a. Huai pen kha bang pen takin a dictionary hoihtak mai bawl khiat di hon lunggulh sak ahi? Kua a hon houpih? Thaikawi Leelpi editor. Bang ziak a dictionary a na bawl khia ut na hi hiam a chi ve. Dictionary hi poimoh sa ing a. Hon gen thak di leh pa. Kei dictionary bawl a ka minthan sangin a, a zangtute a hamphatpih uleh, huai mahmah thupi hi'n ka ngaihtuah. Ahihleh maw, khang bangzah tan khawng in a phattuampih din na gingta leh? Khang nih, khang thum tan khawng zaw ahi maithei. A sawt luat ka leh. Nang tutpih tuk a maw? Nang buaipih tuk a, a buaipih zou di ki om lou ei ve, na tate khawng leh maw? Hi maithei ve. Na tute khawng in a, nang awlmoh bang a hon awlmoh a maw? Hon buaipih zoh ua leh chu, hon buaipih di uh ei ve. Ahi tak a maw? Na lungnuam ta hia leh, na gimsim ta hia? Gim nai khollou e. Oh. Pa Chinzam Tombing hi taksa lam upa ta ahihmanin a houlim deih bang zou chiah kei a. Huaiziakin a tanchin i chin gen thoh ding a. Aman a laibu hunkhop ana bawl a, tuni a copy Bangzah hiam muh theihte laka hiai ama autobiography kichi kha khat ahi a, huan a hiai a, A Tul Theilou Tangthute a chi a, Chinzam Tawmbing. Huan a Tawmbing Khangthu Leng ana gelh a, hiai hi a laibute laka khat ahi nawn ahi. Huan a hiai a, aman a panlakna nuai a ana sepsuahte kha bangzah hiam tak om a, huai chu English Paite Dictionary kha, a first edition 1964 ahi a. Huan a second edition a 1993. Huan a third edition pen 2003. Huan a fourth edition kha 2014. Edition li tak hiai dictionary ana bawl ahi a. I Paite a dinga gou manpha mahmah dictionary, tunung chiangin vangsiat thu in zan khat mitchhi in ana tuak leh leng a hon nawtsiat thupi mahmah ahi chih kha i gen lang ut a. Huan a India tungtang thu, History of India, Paite pau in ana gelh a. Huan a Science for Class 5, Paite pau in ana gelh a. Class 5 pawl ngate a di maw, pawl ngate sin ding ana gelh a. Huan a Paite Reader 4, for Class 4 chih leng ana gelh a. Thuhoihte kichi, Class 9 a sin ding Thuhoihte khatna kha ana gelh a. Huan a Thuhoihte bu nihna for Class 10, hiaite khong ana gen a, ana gelh ta a, ana gelh ahi a. Huan a den a i gen autobiography bang leng hoihtakin ana gelh khia hi. Mipil masa, laisiam masa, BA, BT bang ana zou thei in a dung toh kiton in a, aman hi laibu poimoh taktak ana gelh khia hi chih hi i mu thei, kipahhuai a. Dictionary bawl fourth edition pen kha hiai a om a. Chinzam Tombing's English Paite Dictionary fourth edition a chi a, 2014 a bawl ahi. Hiai hi a theilou i vang mahmah ding a, Paite te a dia gou manpha mahmah hon nutsiat ding khat hi ahi. Hiai a en leng, a first edition kha English Paite Dictionary ana bawl masak penpen first edition 1964 chi'n a hiai ana gelh a. Hoihtakin a kem lai a, hiai hi laibu manpha, laibu kumlui a suak ta a. Hiai pen edition, second edition hon bawl tou in a hiai a 1993 maw, 1993 kum in a, hichibang in a hon bawl nawn a. Huai zou in a, i Paite puandum cover a zang in a, hiai a 2003 kum in a a bawl nawn a, a sa mahmah mai a. 2014 in a, hiai pen kha, den a i gengen kha, dictionary piching zaw sem, hoih zaw sem in hon bawl tou a, hiai hi kipahhuai mahmah i sa hi. Hiai bang a nasep thupi tak a gelh thoh a, ana koih khiatte ziak a hi tuni amah hi houlimpih ding i ut ahi a, taksa upa lam ahih tak ziakin a duhthusam in a i houlimpih thei kei chih thu ahi. Pa Zam in a bawl autobiography i phen zak himhim ding a, hiai a, hiai hi tangval deuh lai lim ahi di, nalh mahmah, mel hoih mahmah e. Published by Esther Tombing ahi a, hiai a hi. Amah hi laisiam masa ahih dungzui in laibu bawl ding bang leng ana thei mahmah a, laibu manpha bawl ding hi ngaihtuahna ana nei pah hi dan hi ahi.